Pathian thu ngaitu nin vek sen in Pathian in hmuifun in petu selaw, tunia ah hemi thuthang pha ngaihnak thawn Pathian in nin thinlung khing in ciang rauhla na perhnak nin sawng ah thleng in, Pathian a kin penhnak hmuifu sawnglawi ber kumkhua nunhnak, van fehhnak, Pathian fa rocohnak, hemi thuthang pha thawn lo co tlang tui law tiin, heteng hmun in sawngenhnak niu thawn, daihsahnak thawn, hemi Pathian thu niu he thlat lehhnak ing. Hemi tunai thuthang pha he Pathian a minung te kin auhnak, thisan na pher hnak le kumkhua nunhnak kin penhnak thu niu he, lo ngai tlang tui lai, nin ngai kong lala in nin thinlung hawng in ciang rauhla na lo pertu se lai, caben, hemi i rel ben fang in, Amen, i lung i khim i, keimah ai i tiin, lang ci in, ca tiin, Pathian daihnak khim ruai in, Pathian ai hmuifu a sawnglawi bermi kumkhua nunhnak lo co tlang tui law tiin daihsahnak nin thla ning. Hemi Pathian thu tunia kin rel tuhmi he kin lai dan, kin zaniat dan niu ah khai nei cia hnak i sing le, cami tu zei i ti fang in, in cian ti de i sing, cami in cian tu in rim fang, ai suin maw kin in sawng ah, sual bawn maw, a bikin, nupa sual hnak bawn tiang in rim ruai i le khaw, in cian hnak, sathi hluan hnak nei de i sing, cami lo in he in he a sun, a hmuifu lo hang i le kin lai dan ah a phunphun, bawng sian hnak tawk de i tiin kin pupa te in lai dan niu ah lo nei awng i caman ah, in sawng ah buaihnak, sualhnak bawn i le khaw in cian hrimhrim kul de i tiin, kin pu, kin pa te a dan lo nei awng i cami tu kon ti ti fang ah, in ah sual bawn hang mi pakhat, mikhual in maw i lo le pakhat khat in maw sual bawn hang, nupang maw i lo le, kin khua hluan ah maw, lo rim ruai sual lo bawn i le khaw zei bawn i ti fang ah, cami sual bawntu in in tek pa hnenah ngaithiam ngen kul ngiau i, i ngaithiam tu he lo bawn ngah te in khaw tiin sual ngaithiam hnak ngen kul de i cafang in cia, kinmah zaniat dan niu in, in tek pa in khai aw i tu selaw kinmah tlangtlang lawn si tiin, zei sual ngaithiam a hiam le khaw zei bawn i tu seh, i tu seh i le khaw he na sual man ah, hemi kin in he, i in he, thiluan in lo cian tu tiin sual cian hnak, thiluang hnak bawn ruai de i cami tu vok sum nga maw, kawl paw maw, me maw, tiah amah, in tek pa ah a lungkhim hnak sa he, ro ruai de ca ca tiah thisen thawn in he cian le de i cami, in a cian fang in cia, santek hnak ah vok sum ngai tu seh ti le khaw, kia vok sum nga he cami in rim ruaitu pa ah vok sum nga he keng a cia, cami in tek pa mithmuh ah i lo le, in tek pa ling ah cami sa he ro a cia ca tiin sadai hmun ah sathi luan de i cafang ah, sathi a luan fang in zei cang i ti fang ah in tek pa thinlung ah ang i hang. Aw, tun tu i in i cian hang, hemi i in rim he sathi luan ah i cian i hang tiin, in cian hnak he co de i, cen kon ah in tu ciang i ti fang ah in tek pa thinlung ah, ciang de i, caman ah hemi thitluan ti man ah cami a thi he in sawng ah keng a cia, a rim ruai hmun khuahluan vum ah theh dek lo i, kon ah bawn i ti fang ah khia, sathi sa dai hmun ah sa sathi luan a cia, kona lawm i ti fanga, kona ang i ti fanga, inntek pa thinlung ah ang dei cia tiang ṭhia i le, auhnak Pathian a kin bawtsah dan tu, Jesuh Khrih in a thisen rori in hemi sual cian hnak kin bawnsah zo i a hming thangphat in umtu seh. Cami tu, kinmah rori, kin taksa rori ah, khuahluan rori ah, hlan ah tu khuahluan rori ah thisen he, phiah, i lo ang pah in, tun san ah khai hemi Jesuh Khrih ai sual cian hnak he, kin taksa rori ah, tun san rori ah bawn kul lo in kona kin bawnsah liang zo i ti fanga Calvary tlang ah sual cian hnak, sual hi bawl hnak he kin bawnsah liang zo a cia, kona ai su ang i ti fangin pa thinlung ah ang i, pa thinlung ah sual hlat hnak, nei zo i sing. Inntek pa in, a thinlung ah, aw, tun pan pa in i inn tu hemi sathi hluan hnak ah ciang zo i tia a let khan ang pah in Pathian in khai Jesuh Khrih thisen a tawk fangin he, aw, tunah tu he minung te sual hnak a bawn mi dan pahbal hnak a veksen he ngaithiam liang zo ing tiin pa thinlung ah cak liang zo i sual ngaithiam hnak pa thinlung ah um zo i zeimanin Jesuh thisen, hlan dun hnak, sual cian hnak mana, minung te veksen he Pathian thinlung ah kin ciang liang zo i ti he Baibal a kin zirh dan i. Camanin tun nia ah sual ngaithiam hnak co zo i sing Jesuh Khrih thisen sual cian hnak manin cami tu Hebru a lianpui 9 ah, 9:12 hnak ah ciang ngai a kin rel i le hemi caan neta lam ah Jesuh in, Jesuh tu me thisen le kawlpaw thisen i nawn lo ai, amah thisen rori, biakbuk pa hmai rori ah keng a cia, cami thisen thawnin sual cian hnak kin bawnsah zo i tiin hmu i sing, cami tu kum zangza nun auhnak kin bawnsah i tiin Baibal ah, siar thil i sing. Kum zangza hrang vaikhat kin bawnsah liang zo i cami in pa ang zo le cami a ringtu hmuahhmuah aw i peuh hang Jesuh Khrih sual nei lo he keimah misual caah i tuarsah zo a cia kei tu tunah Pathian thinlung ah i sual nei lo, sual i ngaithiam zo hang, Pathian thinlung ah lawm liang zo hang i sual mawhthluk hnak um lo hang i tiin sangtu te he sual cian hnak co i sing. Cami tu piangthar hnak tiin khai santhar pongin tu a ko mi i hang. Camana tun nia ah nangmah he Jesuh Khrih thisen mana sual cian hnak na i si, sual sawm hnak na i si tiin heteng hmun in thazaang na pe i hiam i, camana Baibal ah Hebru 9:22 ai tu seh, thisen suak lo in sual ngaithiam hnak um lo i. Cen Puithiam a lianpui 17 a cikniu 11 hnak ah sual sawm hi bawl hnak bawntu he thisen i tiin hmu i sing. Camana Jesuh Khrih a thisen, Jesuh Khrih thisen a sual hi bawl hnak kin bawnsah zo hang i. Cen hemi Puithiam a lianpui 17 ah, Leviticus 17 ah khai kin hmu thil mi tu, sual, Pathian a sual kin ngaithiam tu dan he, heteng ah khai, lo rel cia zo i le cami tu me pahnih maw, tuu pahnih maw, kawih a cia pakhat he, thi a thisen suah a cia, cami a thisen suah mi he khia teng ah, hmun a thianghlim ber ah, ca teng ah thisen he vai sarih a theh, sual ngaithiam hnak vai sarih thisen he theh de i cami a theh, puithiam sang ber ah cami vai sarih a theh fangin he, ai sute vum ah, sual ngaithiam hnak tlung de i ti fanga khia sumpuai um mipui te vum ah, sual ngaithiam hnak he thleng de i, khia teng ah puithiam lu ber, sang ber ah, hmun thianghlim ber ah a theh mi thisen mana mipui te he Pathian a ngai, a sual ngaithiam de i. Catiang pa in kin khai Jesuh Khrih a Calvary a, Calvary tlang ah sual hi bawl hnak a thisen a kin bawnsah mana, minung te veksen he sual ngaithiam hnak, co ve sing ti he Baibal ah kin rel hnak i. Cen pahnih hnak, rai tluan pahnih hnak tu kon ti bawn i ti fang a, cami a luvum ah puithiam sang a, sual hmuahhmuah he haih a cia, a luvum, a kut in, a luvum suan a cia, cati in, sual hnak hmuahhmuah he ca vum ah a haih hnuah cami rai tluan he khia thlapui ah hampa lakah ai suk hai tawk tu nawn lo hmun ah hlat teu dei. Cami tu zei hmuhsak hnak i ti fang a, hemi kin bawn sual hnak hmuahhmuah Adam panpa ai kin sual pui tu seh cen, kin sual hnak a vek sen khai tu seh. Cami rai tluan vum ah haih a cia, John a lianpui 1 ah tu khia tuufano sual hnak, leilung vum sual hnak phurtu tuufano khia siktu i tiin, hmu thil i sing. Cen Hebru a lianpui 10:28 ah khai sual phurtu tiin hmu lala i sing. Cami tu Jesuh Khrih i le Calvary tlang ah sual hnak hmuahhmuah i a vum ah haih ber a cia, camsiat hnak hmuahhmuah he a vum ah haih ber a cia, cati in, kin sual hnak hmuahhmuah he Jesuh a kin phur sai. Cami tu Azazel tiin khai ko dei le to go away, to remove. Sual hnak vek sen he kin phur sa siau a cia vum ah, cati ah thla ngai ah kin haih sai. Cami tu heteng Sam 103 ah hmu i sing le, nin sual hnak vek sen tu ni suak hnak le ni tlok hnak thla bang a nin thla, a thla haih siau zo ing tia a timi ṭhiah hang i le. Caman unaute, tunia Jesuh Khrih Calvary tlang ai hi bawl hnak a bawn sa, kin bawn sa mi he i menma, thuanthu menma lo i lo i, Pathian hmai rori a bawn hnak, Pathian van rori ah a thisen rori kengin, Pathian ang ruai hnak thisen, hi bawl hnak thisen rori kin bawn sa zo i ti he Bible a kin zirh hnak i, cati in nang le kei tu sual nei lo hang, sual hnak thawn a pattet lo a thla ngai a haih hnak ah, kin um ruai zo i, cati in cami Jesuh Khrih hi bawl kin bawn sa hnak he keimah ai i, i peu hang, Pathian, ninghiau hnak man a kei tu sual ngaithiam hnak co zo ing ti ben tu te he Pathian in a fa ah kin cothla ngei, van feh tlak ah, tuufano laibu ah kin hming ngan khum in um i ti he Bible ah kin zirh dan i cen. Cami Jesuh thisen hi bawl hnak, keimah hrang i tia a sangtu te vek sen tu Pathian a, puithiam in hnak kin pe i cami tu heteng a hmu i sing le Peter kuat khat a lianpui 2 a cik niu 9, nin tu rilcia miphun, kumpi bawi ai suang bawi, miphun thianghlim Pathian ai miphun hleice i si tiin kin rel i. Caman a, minung pakhat, group pakhat suak i hemi Jesuh Khrih thisen man in cami tu suang bawi, puithiam kin ti de mi suang bawi ah kin cang i caman a, sual hlat hnak dang kul lo hang zeiman ti fang a Jesuh Khrih a kum zangza hrang ah sual kin hlat sa zo man a kinmah rori he Pathian direct a pehzom thil hnak nei i sing. Cami tu Hebru a lianpui 4 ah khai dak i le mercy seat timi Pathian ai ninghiau hnak tokheng ah ralpha ngai a ben thil hnak nei i sing tiin hmu i sing. Caman a, hemi Jesuh a thih lai rori ah khai hemi, temple, Jerusalem temple puanzar, hmun thianghlim ber le hmun thianghlim, hemi a khak hnak, khak ber hnak puanzar pu he zik ber i ti hmu i sing. Cami tu, thleidan dun hnak um lo hang puithiam, hmun thianghlim ber le hmun thianghlim tia, hmun te khai um lo hang a cia a vek sen zik ber i tiin cen, cami hi bawl hnak he Jesuh ah famkim liang i ti a, a lar le am hnak tu AD 70 ah temple khai he Rome Empire a lo bal ber i cami tu zei ti fang a hemi kin taksa pui he, Jesuh Khrih thisen man a Pathian ai temple rauhla thianghlim um hmun ah lo cang zo i ti he kin zirhhiam hnak i, caman a puithiam hnam ah kin cang i, hallelujah. Tunia Pathian he direct in a ninghiau hnak tokham he, direct rori a, nangmah rori, keimah rori he Jesuh Khrih thisen man in ben thil i sing, sawngen thil i sing, sual hlat hnak he Jesuh Khrih ah famkim liang zo i, cami a sangtu te hmuah he kumkhua nun hnak co i sing ti he, heteng a kin rel i, Caman a tun ah hell feh kul lo i sing. In a pui le minung tam ngai hell feh tu i zaiman ti fanga cami Jesuh Khrih a bawnmi thisen hi bawl hnak kum zangza hrang vaikhat a bawn hnak he ring hiam lo mani. Cami tu sang lo hnak sual mani hell feh tu i sing. Hemi kin i hnak sual original sin a timi kin i hnak sual mana hell feh tu nawn lo ai. Cen kin bawn sual hnak man khai hell feh tu nawn lo ai. Zaimana hell feh tu i sing ti fanga Jesuh Khrih a kin bawn sa liang hnak Pathian a kin it mana a fapa naih sun kin pemi kin a sang hiam lo, ring hiam lo, a cang thil tu lo i tia Satan a kin lungmua kin zawl ngiau, lang kin hiam lo, letkhan kin hiam lo mi niu mana hell feh tu i i sing a ur ngai camanin, tu nia ah sang kin kul. Aw i, cami na kho Jesuh Khrih Calvary tlangah a tuar hnak khai he kin tuar kul tu lo hang, camana ben liang zo ing tia a ti tu, "I am finished," ben liang zo ing a timi tu, hemi kin sual leiba hmuahhmuah kin kuansa ben liang zo hang, a hmuh khai kham liang zo hang, kin tu zai bawn kul i sing ti fanga ring men ma aw, kai tu zai khai lo bawn ben nawn ta thla i nge, i peu hang, Jesuh bawn hnak he ring men ma hang, Jesuh Khrih bawn hnak he keimah ai i tu sawn hang seh, timi ring hnak mana van feh tu i sing. Hell feh khai cami ring ngam lo, ring ngam lo sual hnak mana ai su khai hell hleng tu i. Camana hell feh hnak sual tu zai ti fanga sang lo hnak sual i. Nu pum song ai kin sual, sual a kin pai a ca sual a kin te man i lo hang. Cami tu Jesuh Khrih a kin phi sin sa siau zau hang. Tu nia a camanin Jesuh Khrih a sang tu lai. Aw i peu hang Jesuh Khrih Calvary ah har ngai a bawnmi costly grace a man khung ngaimi keimah ai aw ah i tuarsami he ring ve i hang ing tu nia ah tiin, Pathian hmai ah surrender tu lai Jesuh Khrih ah tulut in Jesuh Khrih bawn hnak ah ring dun tu tiin Bawi Khrih hmingin na sawm i hiam i cami lek he van kin feh hnak um sun i ti he thazaang nin pe bet i hiam i camanin, neta berah heti in thimin Jesuh sang hiam lo in na nun hnak liam cuahco tu i hiang im. Hetia thlanmual na liam tu i hiang im. Thlanmual a liam tu, kumkhua liam, thlanmual a kin thi pah in kumkhua kin thi ve ci zai khai um lo hang se lai tu ca sem in a pui le Pathian in amah bang thi thil lo mi kumkhua nun hnak rauthla kin pe i le cami tu thi thil lo hang mi zai sakhua hnak in khai a thlarau nei ti he sang liang hnak i cami kin rauthla he nung thlen i le tu nia ah hemi Jesuh Khrih kin bawn sami thisen na per he ring lo le si, hetia liam cuahco tu tu a cang thil lo i camanin tu nia ah Jesuh Khrih Calvary kin bawn sami sual cian hnak he aw, pa ang zo i van inn pui ah pa ang zo, van inn pui lut thil tu hnak ah keimah hrang i tiin tu nia ah sang tu lai. Cen sang ben lai hlah le si tun rori khai ruat thliah thlo tu, thil dang bawn lo in tu nia ah aw i peu hang hemi Jesuh Khrih Calvary a bawn mi he zei dik be peu i hang. Ling men ma ah, thuanthu ling anga ling a cia i bo ah thawn a dang pui a dah ngiau leng kho tu zei hnem pui hang i, i peu hang tu nia i Thian Awi Sang ai a rel hnak tu. Aw hemi Pathian Fapa naih sun Jesuh Khrih Calvary tlang ai thisen luang sual sawm hnak hi bawl hnak a bawn mi he aw minung te vek sen hrang i peu i lo im, cen keimah hrang khai lo tel peu i lo im tiin tu nia ah lo lang tu ve. Cami lek he van kin feh hnak um sun i pa ang zo i Khrih thisen a tawk fangin cami tu kum zangza vaikhat caah Jesuh a kin bawn liang hnak i a ringtu te vek sen, Jesuh Khrih bawn hnak vek sen, Jesuh Khrih thisen sual sawm hnak tu pa ang zo hang. Cen Jesuh Khrih cross ah tu i sual hnak hmuahhmuah phur liang a cia, sual hi bawl hnak ben liang zo i cen a phum hnak ah kai khai tel ve ai, a tho leh hnak ah kai khai kumkhua thi tu nawn lo a tho leh hnak ah i tel pui ve zo i tiin tu nia ah sang tu ve law tiin heteng hmun niu in Bawi Khrih hmingin na sawm i hiam i a ngai tu nin vek sen vum ah Pathian ai hmuifu miang muang lakah a sunglawi bermi kumkhua nunnak co in, leidan ah cen van rori ah khai Pathian ro co in, hmuifu lo cotu i law nin ma neih thla.